Moie Leit, ech si an der Belsch an ech muss iech eng Saach soen, ech fannen Brugge immens schéin. Dat ass déi éischt Kéier dat ech hei sinn an ech si ganz éierlech mat iech, heiansdo hunn ech Schwieregkeeten mir virzestellen dat dat wierklech Nopeschland ass. Also Leit, dat ass wierklech eng aner Welt an jo. Ech bleiwen hei fir zwee Deeg an ech géif mol soen, datt mir eis da muer erëmgesinn, ok? Moie Leit, haut ass mäin zweeten Dag, datt ech hei zu Brugge sinn. Ech kann iech eng Saach soen, ech fannen déi Plaz immens flott an jo, immens vill Leit hu mir gesot, dat Brugge anscheinend déi schéinst belsch Stad ass. Ok, ech si ganz éierlech, ech sinn net der Meenung, dat Brugge déi schéinst belsch Stad ass, dat ass meng perséinlech Meenung, ech fannen Bréissel méi schéin, mee ech kann wierklech iech déi Plaz recommandéieren. Firwat? Ganz einfach, ech muss dofir kee Fliger huelen fir heihin ze kommen, ech si mam Auto heihi komm. Mam Auto dauert dat ongeféier 4 Stonnen an ech muss iech eng Saach soen, et ass wierklech komesch sech virzestellen, dat dat wierklech d'Nopeschland ass. Ech hunn heiansdo dat Gefill, dat an der Belsch zwou verschidde Kulture ginn, jo also déi wallonesch an déi flämesch Kultur. Wat wëll ech domat soen? Fir déi Leit déi net wëssen, An der Belsch ginn et zwou Regiounen, Wallonien a Flanderen. Ech probéiere mol dat Ganzt op Flämesch auszeschwätzen, ech weess net ob ech dat korrekt prononcéieren. An ech muss soen, datt et wierklech interessant ass. Zum Beispill, ech kenne Belsch immens gutt, mee ech kenne just nëmmen déi wallonesch Regioun. Par contre déi flämesch Regioun kennen ech net esou gutt an dowéinst hu ech ëmmer ekees dat Gefill dat ech eng aner Welt gesinn. Ja an och virun allem, wéi soll ech erklären, et ass einfach immens interessant. Läit, ech meng kuck mol, dat gesäit immens schéin aus, oder? Mir gefält dat. Ech hu lo grad mäi Kolleg verluer, ech hu guer keng Ahnung wou hien ass, wahrscheinlech streamt hien. Ech fannen immens witzeg, ee Youtuber an ee Streamer an enger Vakanz, perfekt Kombinatioun. Bon, mee Läit, kuckt mol! Ech weess net, ob dat e bëssi komesch kléngt, mee ech sinn der Meenung, dat Reesen wierklech immens gutt ass, fir manner depressiv ze sinn. Firwat? Also ech soe mol esou. Heiansdo gi Momenter, wou ech mech immens, immens schlecht fillen. Ok, ech wëll net soen, datt ech Depressioun hunn oder esou, nee natierlech net. Mee heiansdo gi Momenter, wou ech mech net immens gutt fillen an dowéinst probéier ech ëmmer Weeër ze fannen, fir mech besser ze fillen. Vue que Lëtzebuerg jo am Häerz vun Europa läit, ginn ech dacks reesen. Jo, firwat? Well et mech dorun erënnert, wéi flott d'Liewen ass. Ech fannen, Reesen ass eng gutt Manéier, fir sech besser ze fillen. Ech fannen, datt een duerch Reesen méi glécklech ass. Jo, dat ass meng Manéier, wéi ech Depressioun bekämpfen, andeem ech einfach just nëmme reesen. En plus, ech muss net wäit fort goen, ech muss just nëmmen e Bus huelen oder en Zuch huelen oder ech kann och einfach mam Auto fueren, fir zum Beispill esou eng Plaz ze besichen. An ech hu mäi Kolleg fonnt. Jo, also Leit, dat ass meng Manéier wéi ech d'Depressioun bekämpfen. Ech weess, datt net immens vill Leit. de Privileeg hunn wéi ech, ech weess dat. Mee bon, ech probéier ëmmer doraus dat Bescht ze maachen. Ha, huet mech fonnt, mäi Kolleg. Hie streamt nach, dat mécht immens witzeg. Ech hunn déi Plaz einfach spontan fonnt. Jo. Ech weess net, ob ech iech dat erzielt hunn, mee wann ech reesen, maache ech immens vill spontan Saachen. Heiansdo sinn ech der Meenung, dat et esouguer méi interessant ass, spontan Saachen ze maachen, wéi alles ze plangen. Jo, déi Plaz war komplett spontan. Ech hunn esou eppes guer net erwaart, mee bon, ech hunn awer geduecht, datt ech Bock drop hunn, déi Plaz ze besichen an elo sinn ech hei. Gutt, ech trëppel mol e bësse weider. Moie Leit, ech hu mir eppes z'iesse bestallt. Ech hu mir Fritte bestallt, dat ass komplett normal. Ech si jo an der Belsch, dowéinst muss ech Fritten iessen. Spaass beisäit. An jo, ech bleiwen hei an jo, mäi Kolleg huet eppes z'iessen bestallt, immens grouss. An genau, jo, ech muss awer zouginn, datt et mir immens vill Spaass mécht hei ze sinn. Gutt, ech weess awer net, wat ech dono maache wäert. An ech géif mol soen, datt mir äis herno erëmgesinn, ok? An ech soe mol gudden Appetit fir mech selwer. Ech sinn elo an der Jugendherberg fir mech bëssi ze raschten. Ech si ganz éierlech, ech fannen Brügge ass immens gutt fir een Dagestrip, mee ech géif en elo net wierklech recommandéieren fir eng Woch dohi ze goen. Dat ass meng perséinlech Meenung. Jo, ech fannen déi Stad perséinlech gesot immens kleng an et ginn immens vill flott Gebaier, dat muss ech zouginn, mee esou gesinn, ech fannen hei kann een net immens vill flott Saache maachen. Fannen ech mol. Jo, ech fannen awer Ambiance immens gutt, also et ass immens touristesch, et ginn immens vill Touristen, wat mir immens gutt gefält. An wat nach? Mee ech kéint mer scho virstellen erëm zréck ze kommen, ech ka mer dat scho immens gutt virstellen, mee wéini? Keng Ahnung, vläit, vläit a puer Méint, vläit d'nächst Joer oder vläit, ech weess et net. Jo, ech wäert vläit haut den Owend nach erausgoen. Fir een huelen ze goen, vläit, oder vläit och net, keng Ahnung. An jo, heiansdo froe ech mech wierklech, ob Läit, déi aus der flämmescher Regioun kommen, Lëtzebuergesch verstinn. Ech wäert dann bëssi hei bleiwen, fir mech auszerouen, an dann dono, ja, wäert ech dann vläit erausgoen. Vläit.